Mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Matilda Majawa. Koma poyamba, nayi mitu yake. Bwalo la milandu lapeza kuti a Norman Chisale ali ndi milandu itatu yoti ayankhe pa mlandu okhuza satifiketi omwe iwo akuyankha. Dziko la Malawi likuyembekezeka kupindula nawo pa ntchito yomwe anthu 300 million a mu Africa alumikizidwe ndi magetsi. Ndipo mu nkhani zina, chiwerengero cha anthu osaloledwa amene afika makamaka m'malo akalembera wachisankho wachibwereza ku Blantyre ndi chochuluka kuyerekeza ndi chiwerengero cha anthu oyenera kulembetsa. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, bwalo la milandu lapeza kuti a Norman Chisale ali ndi milandu itatu yoti ayankhe pa mlandu okhuza satifiketi omwe iwo akuyankha. Malinga ndi yemwe akumva mlanduwu, a Madaliso Khoswe Chimwaza, anena kuti maumboni omwe anaperekedwa ku bwaloli akuonetsa kuti aChisale ali ndi mlandu oti ayankhe. Zambiri mu lipoti la Mese Matonga. Achimwaza anati khoti linamva umboni wochokera kwa Pythias Hiwa, omwe akuti ndi mwini wa satifiketi yomwe aChisale akuganiziridwa kuti anagwiritsa ntchito popeza ntchito ku Malawi Defence Force. Malinga ndi aChimwaza, aHiwa anauza bwalo kuti iwo ndi aChisale anapita kukayesa nawo mayeso olowera usilikali mu chaka cha 1996, ndipo anamvetsedwa kuti anakhonza, koma m'malo mwake anamva kuti aChisale ndiwo anatenga malo awo. Ndipo poyankhapo, mkulu woyimira boma pa milandu, aMasauko Chamkakala, anati ndi okondwa ndi mmene mlanduwu ukuyendera pakadali pano, ndipo adikira mbali yozengedwa kuti ipereke umboni wake. Zotanthauza kuti bwalo lagwirizana nafe kunena kuti milandu imene tinabweretsera oyimbidwa mlanduwa ndiyofunika iwowo ayankhepo, chifukwa papezeka umboni okwanira kuti milandu inachitika. Ndipo padakali pano zili kwa iwowo oyimbidwa mlandu kupereka umboni osonyeza kuti iwowo sanachite zimene zinachitika. Malinga ndi aChamkakala, aChisale ngati angapezeke olakwa atha kudzakhala ku ndende kwa zaka 14. Mlanduwu awuyimitsa kufika pa 14 March 2025. Pakadali pano bwalo layimitsa mlandu wina wokhuza Norman Chisale wa omwe anapezera wa momwe makamaka anapezera chuma chawo pa nthawi yomwe anali opereka chitetezo kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino, a Peter Mutharika. Yemwe akuyimira Chisale pa mlanduwu, a Gilbert Konyongwa, anapempha bwalo kuti liyimitse mlanduwu kamba kuti mbali ya boma yabweretsa milandu yowonjezera. Mese Matonga akuyankhula ndi aKhonyongwa. Khoti lasintha date kuti tizabwerenso mu February pa 19, chifukwa chakuti pa milandu ina imene anayika poyamba tinasutsa, ndiye aboma adaona kuti tasutsa angoyichoseratu, komano awonjezeranso mlandu wina. Ndi tabwera tinaona kuti wabwera mlandu wanyuwa, tinapempha nthawi tiuone kuti ngati tingasutse atipase nthawi. Ndiye khoti latipasa nthawi kuti tizabwere pa 19 kuti tizapitirize mlandu. Adziko ndi anthu Malunga akuyimira mbali ya boma ndipo awonjezera mlandu wozembetsa chuma. Bwalo layimitsa mlandu chifukwa chokuti milandu ina iwiri yokhuza kuzembaitsa ndalama sitinayike pa chipepala chimene tinapasa oyimirira mlandu ozengedwa mlanduyo. Zimene zinangochitika mwangozi chabe, chifukwa pa makalata amene tinapereka ku khoti zonse zinalipo bwinobwino. Choncho atadandaula, abwalo aonadi kuti ndandaulo lomveka. Ifenso tikuvomera kuti ndandaulo lomveka, koma sikuti zimene zaononga mlandu wathu munjira ina iliyonse. Monga mmene mwamvera, tinali kale ndi masiku amene mlandu umene utazamvedwe mu March kwa sabata imodzi kuyambira pa 27. Masiku amenewo sanasokonekere, azapitirira mmene alilimo. Choncho oyimirira ozengedwa mlandu akaona kuti pali zokuti iwo atsutse, atipeza ife tinokonzeka monga mwa nthawi zonse kuyankha zimene. Mlanduwu upitirira pa 19 Februwale chaka chino. Tidakali ku nkhani za mabwalo, bwalo la milandu la magistrate ku Lilongwe layimitsa kaye mlandu wa Hana Jabesi, omwe amadziwika ndi dzina loti Tamia Jam masamba mchezo. Mlanduwu kuyembekezeka upitirira pa 20 Februwale, atikamba kuti mbali ya boma sidapereke zikalata za milandu kwa oganiziridwayu. Yemwe akuyimira Jabesi, a Stanley Chilwa, wadandaula kuti aboma sanapereke zikalatazi kuti iwo atha kukonzekera bwino. Apa aChilwa apempha aboma kuti apereke zikalatazi kwa iwo pasanathe masiku 7. Mtolankhani wathu Jimmy Chazama anayankhula ndi aChilwa. Lero oganizidwa mlandu amayembekeza kuti adzayankhepo mlandu omwe akuimbidwa ndi boma, komano zinapeza kuti aboma sanapereke zikalata za milandu kwa oganizidwayo, ndi khoti alamula kuti zikalata ziperekedwe pa masiku 7 ndi nkhani yamba pa 20 February kuti nkhani iyambike. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera ali ku Tanzania komwe akhale nawo pa msonkhano wokambirana zopititsa patsogolo ntchito za magesi m'mayiko a mu Africa. Msonkhanowo wakonzedwa ndi mabungwe a World Bank ndi Africa Development Bank, omwe alonjeza kuthandiza kulumikizitsa anthu 300 million ku magesi m'mayiko a mu Africa pofika 2030. Kingsley Jasi ali ndi zambiri. Ponyamuka pa ulendo wake wopita ku Tanzania, mtsogoleri wa dziko lino anati uwu ndi mwayi oti dziko lino likathe kupeza thandizo lomwe lithandizire kukweza ntchito za magetsi mdziko muno ndi kulumikizitsa anthu 75 pa 100 aliwonse pomafika chaka cha 2030. Msonkhanowu, omwe wakonzedwa ndi bungwe la World Bank komanso la Africa Development Bank, upindulira mayiko okwana 15 oyambirira pomwe akweze ntchito zawo za magetsi. Mayiko awiriwa ali pa ntchito yofuna kulumikizitsa anthu osachepera 300 million ku magetsi muno mu Africa pomafika chaka cha 2030. Ndipo msonkhanowu, omwe uchitikire mu mzinda wa Dar es Salaam, wabweretsa pamodzi mayiko komanso mabungwe okhudzidwa pa ntchitoyi. Kudzera mndondomekoyi, mabungwe awiriwa apereka ndalama zokwana $30 billion zogwirira ntchitoyi, ndipo dziko la Malawi likuyembekezeka kusayinira pangano la ndalama zokwana $300 million zomwe zithandizire kupititsa patsogolo ntchito za magetsi. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi wati dziko la Malawi lili ndi kuthekera komapititsa katundu wambiri mdziko la India, kumene kuli kale msika okhazikika. Iwo anena izi pamwambo okondwerera kuti dziko lawo lakhala pa ubale ndi dziko la Malawi kwa zaka 60 komanso zaka 75 zokondwerera mwambo otchedwa Republic Day umene umachitika mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. India is one of the fastest growing major economies in the world. A Gopalakrishnan anati dziko la India, limene ndi dziko limodzi mwa mayiko amene kuli chiwerengero chachikulu cha anthu, kumafunika chakudya chambiri. Iwo anati kwa zaka 3 kapena 4 zapitazi, katundu amene dziko lino limatumiza ku India wakhala kuchuluka, ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti dziko lino litamakolola mbewu zosiyanasiyana zambiri litha kumatumiza katundu wochuluka ku India. Apa iwo anatsindika kuti boma la dziko la India lipitirira kuthandiza dziko lino kudzera m'magawo osiyanasiyana. Let us celebrate the bonds that have united us over the years. Wachiwiri kwa nduna yoona za maubale a dziko lino ndi maiko ena, a Patricia Nangozo Kayinga, ayamikira boma la dziko la India pothandiza dziko lino kudzera mu ntchito zosiyanasiyana kwa zaka zochuluka. Panatchulidwa nkhani ya mango, mangoti mango aona ali balalabalala akungotayidwa, koma dziko la India ndilokonzeka kulandira mango, ndipo mango athu amatenga kuti ndi mango amtengo apatali. Komanso posachedwa patipatsa ndithu zipangizo ku Kamuzu Central Hospital zothandizira anthu amene ali ndi mavuto ndithu a ulumali. Mwachidule tikhoza kunena zimenezo. Komanso anatipatsanso mashini ngati ku cancer center yathu ija. So dziko la India lachita zazikulu mdziko la Malawi, komanso ubale wathu ukupitirira. Ubale wa dziko la India ndi Malawi ukuchokera mzaka zoposa 140 zapitazo, koma maiko awiriwa adapanga ubale wokhazikika mchaka 1964 pamene dziko lino lidalandira ufulu wake wodzilamulira kuchokera ku boma la Britain. Zadziwika kuti anthu ambiri amene akufika m'malo akalembera wachisankho wachibwereza ku Blantyre ndi iwo amene saloledwa, poyerekeza ndi chiwerengero cha anthu oyenera kutero amene akupita kukalembetsa. Times itayendera malo ena ku Ndirande, Makhetha ndi Kanjeza mu mzindawo, yapeza kuti chiwerengero cha anthu amene akulembetsa pamene gawo lachiwiri layamba mbomali chidakali chotsika. Daniel Zimba ali ndi zambiri. Mwachitsanzo, pamalo akalemberayu a Ndirande Matope Primary School, anthu 4 okha ndiwo anali atalembetsa mkalemberayu, ndipo pa sukulu ya Makheta anthu pafupifupi 11 ndiwo anali atalembetsa pofika masana. Koma pa sukulu ya Makheta anthu 21 ndiwo anali atabwezedwa pofika nthawiyo kamba kakuti sadalembetse mkalembera woyamba pa zifukwa zina osakhala ziphaso za unzika. Ndipo yemwe amayankhulapo pa nkhani za ndale, a Wonderful Mkhutche, wati izi sizodabwitsa, koma zikutanthauza kuti chidwi cha anthu pa nkhani za chisankhochi chachepa. Zimenezi zikungotionetsera kuti chisankho chikubwerachi anthu sali nacho kumtima. Kuti bwanji? Tingathe kuona kuti poyambirira momwe anthu amalembetsa sanaonekere kwambiri, apanso zikuoneka kuti anthunso sakuonekera kwambiri. Nde anthu akungozitengera ngati zamasewera, kuti mwina angotenga nawo gawo kungolembesa. Koma ndikukhulupirira kuti chisankho chenicheni chikafika tizaona anthu ochepa akutenga nawo gawo limeneli, zomwe zingotionetsera kuti anthu mwina ndale sizilinso kumtima kwawo, chinthu chimodzi chofunikira pa nkhani ya democracy imene kuli kuponya chisankho. Koma m'mawu ake, mneneri wa bungwe la MEC, Sangwani Mwafulirwa, wati bungweli ndi lokhutira ndi mmene gawo lachiwiri lakalemberayu layambira. Palibe amene akulephera kulembetsa mkaundula wa voti chifukwa chakuti mwina makina athu sakugwira ntchito kapena zina zonse zokutivuta. Kalembera amene tikupanga kuti tithandize anthu amene anakanika kulembetsa mkaundula wa voti chifukwa chakuti kalembera wawo waunzika anachedwa kutuluka nambala yake, ndi anthu oti analembetsa kale unzika pa nthawi imene tinali ndi kalembera wa voti kapena analembetsa ndi NRB kuyambira pa 21 October 2024 mpaka pa 4 January 2025. Bungwe la MEC likuchititsa kalemberayo kwa anthu 270,000 okha amene adalephera kulembetsa poyamba kamba ka vuto la ziphaso za unzika, ndipo gawo loyamba la kalemberayu lidakumananso ndi vuto lakuchepa kwa anthu otenga nawo mbali. Tipitiriza kupasirani nkhanizi zikamchinga. Aphungu ku Nyumba ya Malamulo komanso makhansala kuti adziyamba kaye kulimbikitsa anthu kuvotera mtsogoleri wawo a Peter Mutharika asanazichemerere iwo okha. Angwira, omwe amayankhula pa msonkhano wa ndale ku Mzimba Solola, ati yemwe sangakwanitse kutero asiye kuyimirira chipanichi. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Angwira anati iwo ndi odabwa kuti ena omwe akufuna kuyimira chipanichi ngati aphungu komanso makhansala akumakhala nthawi yayitali yodzichemerera mwa iwo okha, kuyiwala kugulitsa dzina la Peter Mutharika omwe adzayimirire ngati mtsogoleri wa chipanichi pa chisankho chikudzachi. Angwira anakuti nzopanda phindu kunena kuti chipanichi chidzakhale ndi aphungu ochuluka Nyumba ya Malamulo komanso makhansala, komano purezidenti nkukhala wa chipani china. Tsiku ndi tsiku amakumana ndi anthu pa ground, awauze anthu ubwino wakuvotera President Professor Arthur Peter Mutharika, kuti akatero awavoterenso iwowo, chifukwa ngakhale atavotera iwowo, koma ngati pa upurezidenti tambwinda, ndiye kuti chitukuko chimene iwowo akuchifuna kuti akapatsa anthu awo sangachipeze. Ndiye timawuza kuti voti loyambirira, inuyo ndi amene mumakhala contact ndi anthu, tawuzani anthu kuti amuvotere Professor Arthur Peter Mutharika pa 16 September chaka chino. Akatero ndiye kuti iwowo zitukuko zimene akuwauza anthu azazikwaniritsa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo cha kumpoto, a Jappie Mhango, anati a Mutharika ayika ngodya zinayi zomwe akuti zidzatukule dziko lino: ndalama zakunja, mafuta a galimoto, fetereza komanso chakudya. Chisankho chiko chaka chino pa 16 September, dziko lino lakumana ndi mavuto ankhaninkhani amene mkumbuyoko chochitaonepo iyayi, zachilendo zimene sizangochitika iyayi. Vuto lakhala utsogoleri. Kuyesa kwa chuma mdziko muno kwativuta. Nchifukwa chake lero tikunena kuti mafuta akusowa, lero lino tikunena kuti fertilizer akukanika, lero tikunena kuti muzipatala mankhwala sakupezeka. Chifukwa chake nchokuti chuma chathu chino tachiwononga. Anthu atatu ndiomwe abwera poyera kuti ayimira chipani cha DPP ku dera la Mzimba Solola, ndipo ndi yemwe adali phungu wakale a Akim Mwanza, a Rightwell Mahowe komanso a Owings Kanyinji. Chipatala cha boma cha Dowa akuti chikukakamizika kumapereka ndiwo za soya pieces ndi kabichi kwa odwala kamba kakukwera mtengo kwa zakudya. Othandizira kupereka chakudya pa chipatalachi a Veronica Kachama wanena izi pomwe gulu la Lions Club of Capital City linakagawa chakudya cha nkhomaliro kwa odwala pa chipatalachi. Akachama akufotokoza. Vuto la chakudya pa chipatala pano ndikukwera kwa mitengo kwa zakudya pa msika, chifukwa tikaona nyemba mmene zakwerera, nyama mmene yakwerera, nde ndi mmene budget yathu imakhalira, tiona kuti yapangidwa stretch kwambiri. Koma ife mwakuthekera kwathu timapatsa chakudya, koma zina chifukwa cha kukwera kwa mitengo zimakhudza kwambiri mapatient. Ngati tili ndi anthu amene amabwera kudzapanga chidikiriro, ndiye chakudya ngati mukuwapatsa chimodzimodzi, zimapangasa zimakhudzananso kwambiri ndi ana obwera. Ndiye zimapezeka kuti ana aja momwe anakabadwa ndi maweight akuluakulu, zimapezeka utani, abadwa ndi maweight ang'onoang'ono. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa Lions Club a Chance Silinga wati agwiritsa ntchito ndalama, makamaka agwiritsa ntchito ndalama zokwana 3 million kwacha pa thandizoli. Ndalama zomwe tagwiritsa ntchito ndi budget ya around 3 million for this activity. Ndalama zimenezi kapezedwe kake kamakhala kuti tili ndi thumba lomwe limakhala ndi ndalama zoti zimachokera ku headquarters ya Lions Club International, zimabwera zoti zithandiza mavuto ena aliwonse omwe club yathu ingaone kuti pali mavuto. Koma nonso ifeyo ngati ma members timapanga contribute ndalama pakakhala zochitika monga zochitika zomwe zachitika kunoko lerolo, ndiye kuti ma members amapanga contribute iso ndalama kuphatikiza kuwonjezera pa ndalama zomwe zilipo kale kuti tikwanise nkufikira komwe tingafikire pa activity yathu. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Bwalo la milandu lapeza kuti a Norman Chisale ali ndi milandu itatu yoti ayankhe pa mlandu okhuza satifiketi omwe iwo akuyankha. Dziko la Malawi likuyembekezeka kupindula nawo pa ntchito yomwe anthu 300 million amu Africa alumikizidwe ndi magetsi. Mu nkhani zina, chiwerengero cha anthu osaloledwa amene akufika m'malo akalembera wachisankho achibwerenza ku Blantyre ndi chochuluka kuyerekeza ndi chiwerengero cha anthu oyenera kulembetsa. Munali ndine.